Dame la paix. Récit familier. À l'époque où le soin de surveiller sa terre fait les loisirs d'Horace aux magistrats austères, quand le soleil tardif, en humeur de chômer, délivre son permis de chasse au Sagittaire avec le droit de s'enrhumer, j'y grimpais quelquefois par la sente à la chèvre, mon fusil sous le bras, dérangeant quelques lièvres que j'allais tuer net, s'il se fût tenu quoi, en faisant voler d'un massif de genièvre un perdreau, moins surpris que moi. Bien avant qu'apparut entre les deux grands frênes, au détour du lavoir bordé de marjolaine, le toit pentif, accent jeté sur l'horizon, une clameur pareille au bruit des mers prochaines m'annonçait de loin la maison. Vers la maison couvait la tempête infinie. La fermière en était l'irritable génie. Elle parlait si haut. Pardon, je me trompais. Elle criait si fort. Aussi, par ironie, l'appelait-on Dame la paix. Par elle, tout bougeait, grouillait, faisait merveille. Si la poule en son nid, comment s'effleure l'abeille. Si la vache à l'étable, au bercail le mouton, gloussait, bêlait, bramait et bourdonnait, l'oreille devinait qui donnait le ton. Au fond, le dehors-ment et le fond seul importe. C'était un brave cœur, servi d'une voix forte, et le cœur pour la voix vous demandait pardon. Quand de l'heure non une autre eût dit « Passez la porte », elle vous criait « Entrez donc ». Dès le seuil on tombait en plein remue-ménage. Le sarment crépitant, la poêle faisait enrage. L'étain sonnant, les plats tintant sur le dressoir rendaient à leur manière un bruyant témoignage de son zèle à vous recevoir. La ferme entre ses mains prospérait, comme on pense, accueillant au profit, serrée à la dépense, elle était le pivot qui faisait tout mouvoir. Au besoin châtiment, à propos récompense, c'était le Janus du devoir. C'était Argus aussi, double vue aggravante, des larcins qu'on commet, des ruses qu'on invente. Ce dragon vigilant ne laissait approcher ni les jolis garçons de sa jeune servante, ni les frelons de son rucher. Bref, c'était ce qu'on nomme une femme maîtresse. Le pied toujours levé, la langue allant sans cesse. Elle distribuait, un œil ouvert sur tous, aux bêtes la provende, aux marmots la caresse, les bras de son époux. L'époux résigné marchait, sans plus de cure, de ces assauts qu'un bœuf n'en a d'une piqûre. Il disait en riant, « Calme ton plus fort, ta femme ressemble au barbet de la cure, parce qu'il jappe, il croit qu'il mord. » Advint que l'homme un jour fut pris de maladie. Alors eut lieu le drame avec la comédie. Elle chercha querelle à Dieu, l'interpella, pria tant et si haut que la mort assourdie, rit, fut vaincu et s'en alla. Dame, la paix n'est plus. Un jour de cet automne, la chasse m'y portant, je monte et je m'étonne de ne pas voir le pâtre au champ, l'homme au labour, la servante au lavoir, le chien au seuil, personne, à l'étable, au fenil, au four. Dans la cour grande ouverte, la terre éparpillée gisait, fumier déjà, des javelles souillées. L'auge n'avait pas d'eau. La crèche était sans foin. Les râteaux édentés, les fauciers rouillés, se cachaient, honteux, dans un coin. Quelques poules sans coque disputaient d'une paille. Un bœuf maigre aiguisait sa corne à la muraille. Un âne en liberté se demandait conseil. L'abeille, sans abri qu'un chaume qui s'éraille, se traînait mourante au soleil.
Le désarroi régnait partout. Les plates-bandes s'effaçaient au jardin sous les herbes gourmandes. L'ortie envahissait la vigne et les fraisiers, et la ronce courait de ses folles guirlandes, étranglant jasmins et rosiers. Qu'il faisait peine à voir le logis à cette heure, où tourriait jadis la pierre même pleure, et l'âme de la morte enfuit de toutes parts, comme une ruche à miel où plus rien ne demeure, dès que la reine abeille part. Plus que l'homme, atteint d'un ennui lamentable, du cabaret voisin ne quitte plus la table. Le fils aîné braconne et tourne au garnement. Les champs restent en friche et la fille d'étable vient d'accoucher sans sacrement. Pour la moralité, ma foi, je la hasarde, d'après un vieux chasseur à l'humeur goguenarde. Dieu, quand sa loi sévère au travail nous soumit, comme il prévoyait tout, fit Ève un peu criarde, de peur qu'Adam ne s'endormît.